Uçaklar nasıl havada kalır? Uçaklar yüzlerce ton ağırlığında. Ama havada kalabiliyorlar. Bunun olmasını sağlayan şey büyü değil, hava basıncı ve kanat tasarımı. Kanadın üstünden geçen hava daha hızlı, altından geçen daha yavaş akar. Bu da kaldırma kuvvetine sebep olur. Motorlar ileri, kanatlar yukarı itiyor. Yer çekimi de havada kalmasına izin veriyor. Yani seni gökte tutan şey bilim, dua değil. Ta ki türbülans başlayana kadar o zaman hepimiz inançlı oluyoruz.